Ass-agi ad slemdeɣ ɣef sin n wadduden. Ad slemdeɣ ɣef wamek ara nesɛu addud n laman akked waddud n ṣṣber. Bɣiɣ akken ad tilim tferḥem. Bɣiɣ akken ad tseɛdem di tudert-nwen. Bɣiɣ akken ad tferḥem yal ass. Sruḥeɣ aṭas n wussan nekk ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ timsal-agi ara wen-slemdeɣ ass-agi. Ssarameɣ d ayen ad ken-iɛawnen ayen din, ur tettuɣalem ara ad talim tasawent. Ssarameɣ daɣen ad awḍeɣ ad wen-d-sfehmeɣ d acu i tkesbem di Lmasiḥ. Ssarameɣ ad xedmeɣ annect-agi di kra kan n lweqt. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ma yella tesɛam addud yeččuren d laman, atan ayenni ad wen-d-yawi aṭas n lferḥ di tudert-nwen. Xir ma yella tettḥewwiseḍ akken ad tfehmeḍ kullec neɣ ad txedmeḍ kullec s yiman-ik. Ma yella tesɛiḍ addud yeččuren d ṣṣber, Tira Iqedsen qqarent-d, win yesɛan ṣṣber, ulac d acu i t-ixuṣṣen. Ulac d acu i t-ixuṣṣen. Ulac d acu i izemren ad t-isserfu neɣ ad t-itqelleq. Acku yeẓra atan ara yettraǧu lweqt n Ṛebbi. Ṣṣber, yerna bɣiɣ akken ad tfehmem tamsalt-agi, acku d ayen yesɛan azal d ameqqran. Ṣṣber, mačči ma yella tṣebreḍ akken ad terǧuḍ. D amek telliḍ, ma akken telliḍ tettraǧuḍ. Ṣṣber d lfakya n Ṛṛuḥ. Ɛlaḥsab n umawal agriki yexdem Vine, yenna-d d lfakya, slet kan, i yettimɣuren kan sdaxel n ijerriben. Daymi ulac win yettẓallan akken ad yesɛu ṣṣber. Daymi ulac win iqqaren ɣef ṣṣber. Daymi di xilla n teswiɛin mi ara selmadeɣ ɣef ṣṣber, tlaq-iyi xilla n tebɣest. Acku ẓriɣ d acu i yi-ttraǧun ma yella slemdeɣ ɣef ṣṣber. Ass-agi ad slemdeɣ ɣef ṣṣber, acku ḥemmleɣ-ken, bɣiɣ akken ad ken-ɛawneɣ. Atan ara ttraǧuɣ deg-wen akken ad tẓallem fell-i. Akken ma yella mugreɣ-d ijerriben s ssebba n uselmed-inu ɣef temsalt-agi, ad ten-qableɣ s ṣṣber. Amin. Am akken i d-nniɣ ɣer tezwart, umneɣ belli kra n waddud yelhan ittekk-d s yiwen n waddud i ifazen iwumi qqaren addud n wannuz. D netta i d addud amezwaru, yerna d netta i yettaken imɣi i wadduden nniḍen yelhan. Ur nezmir ara ad nesɛu laman ma yella ur nesɛi ara annuz, acku nettɣili newweḍ igenni, am akken nessen kullec, neẓra acu iṭerrun. Nessemɣar iman-nneɣ. Daymi nḥemmel ad nṣeggem timsal s yiman-nneɣ, nḥemmel ad nili d Ṛṛuḥ Iqedsen amecṭuḥ ittɛawanen Illu. Amin. Tira Iqedsen qqarent-d di Filibus, ixef 2, taseddart 5, ilaq ad nelḥu am akken yelḥa Lmasiḥ. Ad nesɛu ṛṛuḥ yumzen yesɛa Lmasiḥ. Ur nezmir ara ad nesɛu adduden nniḍen yelhan ma yella ur nefhim ara tamsalt-agi n wannuz. Annuz d ṣṣifa ifazen yewɛer akken ad tt-yesɛu umdan. Ur yeshil ara i umdan akken ad tt-yessexdem di tudert-is akken ilaq lḥal. Ad k-d-iniɣ tidet, ma yella ur tessineḍ ara acu i umi qqaren annuz, ur tesliḍ ara fell-as, ur tlemmdeḍ ara fell-as, atan iban ad tuɣaleḍ am nekkini, neɣ am wiyaḍ i yi-icuban. Ad tuɣaleḍ ad taččareḍ d zzux, ad tesɛuḍ addud n ssneɣ xir-k, ugareɣ-k, ifeɣ-k, yerna ur tettfiqiḍ ara maḍi deg yiman-ik, acku d addud iṭuqqten di ddunit. Daymi xilla i umi yewɛer akken ad tteklen ɣef Yillu, acku sɛan zzux, yerna tteklen ɣef yiman-nsen. Amin. Nettɛaraḍ ad nexdem lxedma n Ṛebbi acku ur nesɛi ara annuz. Ɛerḍeɣ xilla n iseggasen akken ad iliɣ d tamelwayt n tudert. Mačči kan d iɣeblan-iw i lliɣ bɣiɣ ad fruɣ, maca lliɣ bɣiɣ ad fruɣ iɣeblan n medden kamel. Lliɣ ḥemmleɣ ad skecmeɣ iman-iw di tudert n wiyaḍ. Ḥemmleɣ ad selḥuɣ tudert-nsen. Ur nezmir ara ad nettkel ɣef Yillu ma yella ur nessemẓi ara iman-nneɣ. Mebla annuz, ur nezmir ara ad nerǧu Illu s ṣṣber. Annuz d laman ur ttḥewwisen ara ad fehmen. Tzemreḍ ad tesneqseḍ atqelleq di tudert-ik ma yella ur tettxemmimeḍ ara s zzyada. Ayɣer a Ṛebbi, ayɣer? I melmi a Ṛebbi, i melmi? Ayɣer a Ṛebbi, ayɣer? I melmi a Ṛebbi, i melmi? Sɛeddaɣ xilla n iseggasen nekk ara ttqellibeɣ akken ad fehmeɣ ayɣer i d-iḍra waya, ayɣer i d-iḍra wannect-a. Maca akken kan ara terreḍ laman di Ṛebbi, d leqrar ara teṭṭfeḍ, Tira Iqedsen qqarent-d xilla n tikkal, ad rreɣ laman di Ṛebbi. Rriɣ laman-iw di Ṛebbi. Tesɛiḍ kra n laman? Ilaq ad tḥewṣeḍ anda ara terreḍ. Ad k-id-steqsiɣ ass-agi, anda ara terreḍ laman-ik? Ma yella terriḍ-t deg iman-ik, atan ad tendemmeḍ, acku iman-ik ad k-ikellex. Ma yella tettekleḍ ɣef umdan, atan iban, tura ur d-nniɣ ara ilaq ara ad tefkeḍ laman i medden, taswiɛt ad d-sfehmeɣ kter ɣef wannect-agi, maca ma yella terriḍ tamuɣli-inek deg umdan, tɣileḍ d amdan i d tiririt, atan iban ad tettwakellxeḍ. Maca ma yella terriḍ liman-ik di Ṛebbi, Tira Iqedsen qqarent-d atan ur tfeččleḍ ara, yerna ur d-ɣellint ara fell-ak lḥecmat. Tura amahat ur tettidireḍ ara akken tenwiḍ, maca Illu atan ad d-yas ɣur-k ma yella terriḍ deg-s laman. Ma yella tefkiḍ-as laman i Ṛebbi, fṛeḥ di tudert-ik, teǧǧeḍ Illu ad ifru iɣeblan-ik. Yella dagi win iferḥen s wayen i d-nniɣ? Aya nniɣ-d, fṛeḥ di tudert-ik, teǧǧeḍ Illu ad ifru iɣeblan-ik. Amin. Ad nwali Lemtul, ixef 3, taṣeddart 5 akked 7. Xilla n lweqt i sɛeddaɣ akken ad fehmeɣ lmeɛna n tṣeddarin-agi, akken ad fehmeɣ s ṛṛuḥ d uwḥiɣ lmeɛna n tṣeddarin-agi. Ḥusseɣ am akken ilaq-iyi ad fruɣ timsal akken ma llant, neɣ ma ulac ur steɛfuyeɣ ara. Zik, lliɣ ttekleɣ kan ɣef yiman-iw, ur qbileɣ ara win i yi-iɛawnen, alammi d ass-nni mi d-yurza Ṛebbi ɣur-i. Sɛeddaɣ xilla n iseggasen, nekk ad lemdeɣ amek zemreɣ ad s-fkeɣ laman i Ṛebbi. Amek ara t-ǧǧeɣ akken ad iḥkem di tudert-iw? Ad ḥebseɣ ur s-qqareɣ ara i melmi a Ṛebbi, maca ad s-fkeɣ laman, acku yeẓra lweqt ilaqen, yerna ẓriɣ ittɛeṭṭil ara fell-i. Tura ma yella ur yi-d-yerri ara tiririt, ẓriɣ belli lebɣi-s yif lebɣi-w. Laman d ayen igerrzen, d ayen icebḥen. Ttkel fell-as, taṣeddart 5, Lemtul 3:5. Senned fell-as, ttkel fell-as, ttkel ɣef Umeɣlal s wul-ik merra, s terwiḥt-ik merra. Ur ttkel ara ɣef lḥekma-k neɣ ɣef lefhama-k. Zzux ittban-d deg-neɣ mi ara nettkel ɣef lefhama-nneɣ. Nadi ɣef lebɣi n Umeɣlal di mkul taswiɛt. Netta ad isemsawi, ad iqeɛɛed iberdan-ik. Lmeɛna-is, nadi lebɣi n Ṛebbi di kra n wayen ara txedmeḍ. Steɛṛef s Ṛebbi. Ini-as, a Ṛebbi, ma yella annect-agi mačči d lebɣi-k, nekk ur bɣiɣ ara ad t-xedmeɣ. Mel-iyi-d iberdan-ik. Nekk bɣiɣ ad ten-ḍefreɣ. Ḥemmleɣ taṣeddart 7, ur ḥetteb ara iman-ik d lfahem. Ihi zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi, amnet-iyi, ur bɣiɣ ara ad ḥemqeɣ fell-awen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ i kunwi yellan dagi, i kunwi s umata i ɣ-d-ittwalin yakan di tiliẓri, ay ur teḥricem ara xilla, akken ad tizmirem ad tesselḥum tudert-nwen. Teẓriḍ ayen akka iɛawnen s tuget? Ma yella twalaḍ iman-ik di lemri, tiniḍ i yiman-ik, ur teḥriceḍ ara akken ad tesselḥuḍ tudert-ik s yiman-ik. Tura ma yella tɣileḍ tzemreḍ ad tesselḥuḍ tudert-ik, muqel ɣer wanda d-teggriḍ. Muqel ɣer iseggasen iselḥu ufus-ik. D tigad-agi i d timsal i yesselmed Yillu. Ssarameɣ lemdeɣ-tent akken ilaq lḥal, yerna zemreɣ ad tent-slemdeɣ i wiyaḍ. Yerna ad wen-d-iniɣ, akken kan ḥebseɣ ttexmam, talwit ters-d di tudert-iw. Mačči d ayen isehlen, acku lliɣ inṭeḍ-iyi ttexmam. Lliɣ ur zmireɣ ara ad steɛfuɣ ḥala ma ssemsawiɣ-tent akk deg uqerruy-iw. Tikwal ɣilleɣ friɣ-tent akk deg uqerruy-iw. Ar taggara ufiɣ-d ulac d acu friɣ. Mačči d nekk i iḥekmen, d Ṛebbi. Annuz, ayagi a wen-iwɛer ciṭuḥ. Annuz, lmeɛna-is ad teǧǧeḍ s lferḥ Ṛebbi ad ixdem ayen i s-ihwan di tudert-ik. Ilaq ad nerǧu Illu s ṣṣber. Yerna ad neqqar, Ṛebbi yesɛa asenfar, iẓra lweqt-is. Yerna yesɛa iswi yelhan, igerrzen, icebḥen i tudert-iw. Tura, ad d-rnuɣ tanqiḍt nniḍen, acku bɣiɣ akken ad tfehmem d acu i wen-d-qqareɣ. Lɛibad, abeɛda lɛibad iweɛren, am nekkini, neɣ am ṭṭaqa gar-awen, tamsalt-agi n uraǧu ur teshil ara, acku nḥemmel ad netḥerrek. Amin. Tura llan wiyaḍ ur ḥemmlen ara ad tḥerken maḍi, ur xeddmen ara acemma. Lɛibad am igad-agi ur sɛan ara aɣbel akken ad rǧun. Lɛibad am igad-agi tlaq-asen ṭṭriḥa, ad ten-id-isekren di tɣimit-nsen akken ad tḥerken ciṭuḥ. Maca ṭṭaqa deg-neɣ, nḥemmel ad netḥerrek, ad nexdem kra. Acu ara xedmeɣ? Acu ara xedmeɣ? Acu ara xedmeɣ? Amin. Daymi ikeččem-aneɣ utqelleq d facul. I nekk, acu ara xedmeɣ? Ilaq ad tfehmeḍ belli tesɛiḍ acu ara txedmeḍ. Ṛebbi yefka-yak-d lxedma ara yaččaren lweqt-ik. Maca tagi d lxedma n ṛṛuḥ. Nekni nxeddem di ṛṛuḥ, ma d Illu ixeddem deg-neɣ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ, i nekk acu ara xedmeɣ? Ttẓallaɣ. Ɣer awal-is. Ḥmed Illu imi ixeddem di tudert-ik. Xas akken ulac d acu twalaḍ, ulac d acu i tḥulfaḍ, mkul taṣebḥit mi ara d-tekkreḍ, in-as, a Ṛebbi, tanemmirt-ik ɣef lxedma-k. Ẓriɣ a Ṛebbi qrib ad d-ṭṭfeɣ tiririt-inek. Acḥal ara tifsuseḍ mi ara tekkseḍ ixemmimen n diri deg-k. Ṛebbi ulac d acu yexdem. 10 snin ayagi nekk ad ttṛaǧuɣ deg-s. Acu akka meḥsub yezmer ad yexdem? Xaṭi, in-as i Yillu tanemmirt-ik ɣef lxedma-k. Yerna a Ṛebbi, ur d-cliɛeɣ ara d acu txeddmeḍ deg-i, acku ẓriɣ ayen i s-yehwan txedmeḍ ad yuɣal d ṣṣwab di tudert-iw. Atan rriɣ laman-iw deg-k. Atah wacu nniḍen i tzemreḍ ad txedmeḍ s ṛṛuḥ. Ilaq imeslayen i d-teqqareḍ ad ilin ɛedlen akked imeslayen n Ṛebbi. Ahatran, yiwen ur izmir ad iṛebbi iles-is. Neḥwaǧ xilla n lemɛawana sɣur Ṛebbi. Tanqiḍt taneggarut ara d-iniɣ, d tanqiḍt yesɛan azal ameqqran, ilaq ad tt-txedmeḍ, ilaq-iyi ula d nekkini akken ad tt-xedmeɣ. Di lweqt-nni, mi akken ara tettṛaǧuḍ Illu akken ad ibeddel tudert-ik, ilaq-ak ad tɛawneḍ widak akkenni yebɣan akken ad beddlen tudert-nsen. Ihi ma tebɣiḍ ad taẓeḍ ɣer zdat s lemɣawla, ilaq-ak qbel ad tɛawneḍ win akken yeḥwaǧen akken ad yaẓ ɣer zdat. Twalaḍ, tesɛiḍ aṭas n uxeddim. Ilaq ad tissineḍ d acu ara txedmeḍ, d acu ur txeddmeḍ ara. Teẓram acu i yessewhamen? Mkul tikkelt mi ara sɛuɣ ugur, Ṛebbi ur yi-yettaǧǧa ara akken ad fruɣ. Ur yi-d-yettak ara tazmert akken ad fruɣ iɣeblan-iw. Mačči kan ur zmireɣ ara ad ten-fruɣ, maca ttkemmileɣ-asen. Di lweqt-nni mi akken ur zmireɣ ara ad ɛawneɣ iman-iw, Ṛebbi idhen-iyi s ṛṛuḥ-is akken ad ɛawneɣ wiyaḍ. Twalaḍ, Ṛebbi ur yebɣi ara akken ad nettkel ɣef yiman-nneɣ. Yebɣa akken ad nettkel fell-as, ad nettekki fell-as. Ur tesɛiḍ ara tazmert akken ad tefruḍ iɣeblan-ik. Tura, iban yella wacu nezmer ad neqɛed di tudert-nneɣ, ma yella nesɛa tamusni d lefhama ilaqen, maca nekk ad ttmeslayeɣ ma terwi ddunit-ik. Ala Ṛebbi i izemren ad tt-iqɛed. Tura ma yella twalaḍ yiwen ilaq-as akken ad ibeddel, tazwara ilaq-ak ad tessemẓiḍ iman-ik. Tiniḍ-as i Ṛebbi, ɛni d ṣṣeḥ ilaq-as umdan-agi ubeddel? Acku, amnet-iyi neɣ teqqimem, tikwal d nekkni iwumi ilaq ubeddel, netta nekkni ara nettqellib amek ara nbeddel wiyaḍ. Atah amek xeddmeɣ nekkini, qqareɣ-as a Ṛebbi, ma yella twalaḍ Dave ilaq ad ibeddel, ma yella twalaḍ arraw-iw ilaq-asen ad beddlen, atan fkiɣ-ak laman akken ad txedmeḍ deg-sen ayen ilaqen. Meɛna a Ṛebbi, ula d nekkini, mel-iyi-d iɣeblan sɛiɣ. Ur bɣiɣ ara kan ad ttẓallaɣ ɣef wuguren n wiyaḍ, nekkini ur walaɣ ara wid-iw. Ihi tewwi-d fell-aneɣ ad nettẓalla s wannuz. Ala Ṛebbi i izemren ad ibeddel wiyaḍ. Ala Ṛebbi i izemren ad ibeddel amdan. Tura tzemreḍ ad sen-txedmeḍ lqanun, syenna ad sen-tiniḍ ma yella ur texdimeḍ ara annect-agi, atan nekkini ad bruɣ uqerruy-iw. Atan ad gezmeɣ lɛalaqa-w yid-k. Ayagi yezmer ad idemmer yiwen akken ad ibeddel ciṭuḥ i kra kan n lweqt. Acku ma yella ibeddel ara s wul-is, ayen akken iffer ɣur-k ad d-iṭṭerḍeq anda nniḍen. Addud d axmim ittganin tawwurt, ittraǧu melmi ara d-iffeɣ. Tura ma yella yiwen yesɛa addud n diri, ala Ṛebbi i izemren ad t-ibeddel. Acḥal ilha mi ara nettferriǧ di Ṛebbi mi ara ixeddem. Ulac d acu i yifen abeddel i d-yekkan sɣur Ṛebbi. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ teḍra-yi-d ussan-agi kan. Ula d Dave, nniɣ-as ṣṣbeḥ-agi, ass-agi ad d-ḥkuɣ taqsiṭ ɣef Dave Meyer, i leɛmir ad tt-tesliḍ. Ad wen-d-qqareɣ, ayen ur nezmir ara ad nexdem nekni, Illu yezmer ad t-ixdem. Yerna ur teẓẓareḍ ara akk melmi ara t-ixdem. Akken kan ara s-tiniḍ dayen, ad tebruḍ i temsalt, Illu ad isekcem iman-is. Ur i-d-tewqiɛ ara lmeɛna. Tura ma tbeddleḍ awi-d ukan, ma ur tbeddleḍ ara, dɣa ur tbeddleḍ ara. Imiren kan ad tfiqeḍ Ṛebbi ixdem kra. Argaz-iw, am yergazen nniḍen, kra n iseggasen ar deffir, yella teṭṭef-it tezɣent n leɛmer. Ihi, teẓriḍ? Syin yella yebɣa yiwet n tkeṛṛust iǧehden, tlaq kan i yergazen. Ihi, yuɣ-d yiwet n tkeṛṛust, treɛɛed, tesseglaf. Netta idderwec fell-as. Akken kan ara s-id-tekki, ad twaliḍ ɛen, ɛen, ɛen. Akken kan ara tedduḍ d-yis am akken bu, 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 bu. Ay a mmi, anwa yebɣan ad iddu i tkeṛṛust am tagi? Tura d takeṛṛust icebḥen, maca d tidet kan, ur ɣ-tlaq ara. Tfehmem? I kečč amek ih? Nekkni aql-aɣ cwiya kan, netta yuɣ-d takeṛṛust-a ikemlen. Tura ur bɣiɣ ara nekk ad d-rseɣ i ṭumubil, netta nekk lḥala-w. La wen-yettarasen. Nekk bɣiɣ takeṛṛust isehlen i tenhart, iččuren d tiqfilin. Ur bɣiɣ ara nekk ad ruḥeɣ bu, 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 rr, rr, rr. Tuɣal am ulelluc amaynut. Di tazwara inehher-itt xilla, syin tuɣal tgenneɛ dihin, tgenneɛ da, tgenneɛ dihin, tgenneɛ da. Akken i ɣer taggara inehher-itt kan kra iberdan i useggas, syin nniɣ-as ilaq ad tezzenzeḍ takeṛṛust-agi. Syin yeɛzem akken ad izzenz takeṛṛust-agi, maca s ssuma kan i s-ifka netta. D lmuḥal ad tt-izzenz ssuma am tinna, maca akken teẓram irgazen, di temsal icuban tagi, aqerruy-nsen iqqur am teblaḍt. Yenna-yi-d xaṭi, ur tt-znuzuyeɣ ara alamma fkan-iyi ssuma ilaqen. Takeṛṛust teqqim di teɣrist, nekkni ara nettxelliṣ asenked-ines. Terreẓ, ilaq ad tt-treqɛeḍ. I tban ad terreẓ, acḥal teqqim akken ulac win i tt-inehṛen. Ihi, ulac acu ur xdimeɣ ara akken ad izzenz takeṛṛust-agi. Aha, ṭra nzenz-itt. Uɣaleɣ zeɛfeɣ, imi yugi ad tt-izzenz. Ɛerḍeɣ acḥal n tikkal akken ad t-qenɛeɣ. Ula d taẓallit ẓulleɣ fell-as akken ad tt-izzenz. Netta ulac. Ula d amkan ur t-nesɛi ara i tkeṛṛust-agi, ulac anda ara tt-nerr. Neɣ teggumaḍ ad tfehmeḍ? Aya d aɣbel ameqqran. Zenz-itt. Xaṭi, amen-iyi ma zenzeɣ-tt. Akken i uɣaleɣ am akken, ccɣel yeṭṭef xilla lweqt. Ccɣel kečč tebɣiḍ taɣawsa-agi s tidet, seg wul-inek irkelli akken ad d-teḍru, ma d wayeḍ ur d-icliɛ ara yakk. Am akken ur s-d-tewqiɛ ara lmeɛna, neɣ ur k-ifhim ara maḍi. Yella win isɛeddan annect-agi? Yella win iẓran acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Ccɣel am akken. Acḥal n tlawin i iḥussen s lqerḥ-iw? Ar taggara Ṛebbi yefka-yi-d tarnawt, uɣaleɣ nniɣ-as, ṭumubil-agi anef-as din mi yehwa-yas alamma d ass-nni mi ara d-yuɣal Lmasiḥ. Ur d-cliɛeɣ ara, ur nḥerwaɣ ara deg-s, ur ttɛawadeɣ ara ad tqellqeɣ fell-as. Ur d-cliɛeɣ ara, ur ttɛawadeɣ ara ad tt-id-addreɣ. Amen-iyi ar dayen. Ma ɛawdeɣ ad k-d-iniɣ ad tt-tezzenzeḍ. Xaṭi, xaṭi, xaṭi! Mazal ur ɛad kfiɣ. Eǧǧ-iyi ad kfuɣ taqsiṭ-iw. Teẓram, lliɣ ttṛaǧuɣ kan ad d-tini tidet ɣef wayen yebɣa Yillu ad t-yexdem akked tkeṛṛust-agi. Di lweqt-agi merra, Illu yebɣa ad tt-iqenneɛ i wakken ad yi-teṭṭixxer, ur yi-tetteḥṛas ara akken ad zzenzeɣ takeṛṛust-agi. Maca tella ur tefhim ara annect-agi. Ihi, ha-t-a wamek tella. Xaṭi! Nniɣ-ak ur d-ḥekku ara taqsiṭ-iw. Illu yezga ixeddem lebɣi-s. Yexdem lebɣi-s di temsalt-agi. Am akken teẓriḍ, lliɣ ur d-cliɛeɣ ara yakk di tkeṛṛust-agi. Tura tella teqqim di teɣsirt, lliɣ ur tt-ttenhaṛeɣ ara xilla. Maca lliɣ ttṛajuɣ akken ad yemmet lebɣi n tnefsit-iw. Akken kan yemmut, nniɣ-as, dayen, ur ḥwaǧeɣ ara takeṛṛust-agi. Ihi, a Ṛebbi, anef-as ad tt-tezzenz. Nniɣ-ak eǧǧ-iyi ad tt-id-ḥkuɣ nekkini. Aha, a taɛzizt-iw. Di lweqt-nni, mi yella urɛad i d-yuɣ takeṛṛust, yelli yessexdam takeṛṛust n lkeryas, yenna-yas i baba-s mi yezmer ad yessexdem takeṛṛust-agi-ines. Dave yenna-yas yerbeḥ, ulac deg-s. Inehheṛ-itt kan kra n wussan tuɣal terreẓ, amutur-is ikkeckec. Syenna acḥal iṣurdiyen nḍeggeɛ akken ad s-nerr amutur ajdid. Tɣilem lliɣ ur bɣiɣ ara akken ad uɣaleɣ ɣer tiɣdilin. Ilaq ad tenzeḍ takeṛṛust-agi, zenz-itt, zenz-itt. I leɛnaya Ṛebbi, takeṛṛust-agi d iṣurdiyen kan i tsett. Meɛna nekkini. Yiwwas mmi itilifuni-yi-d, yenna-yi-d, cukkeɣ-tt, baba ilaq ad izenz takeṛṛust-nni. Nniɣ-as, acu? Ar kečč ad tt-izzenz. Yenna-d akken ad hedṛeɣ yid-s. Nniɣ-as, am ur sṛuḥuy ara lweqt-ik. Ad lmuḥal ad izenz takeṛṛust-nni. Ulac acu ur s-d-wwiɣ ara, ulac acu ur xdimeɣ ara akken ad tt-izenz, netta yugi ad tt-izenz. Yuɣal yenna-yi-d, sɛeddi-t-id kan ciṭuḥ-ayi. Fkiɣ-as tilifun i baba-s, ihḍer akka d sin imeslayen, dɣa sliɣ mi s-iqqar, ih a mmi, tesɛiḍ lḥeqq, ilaq ad zenzeɣ takeṛṛust-agi. Nekkini. A Ṛebbi, iseḍsay ara. Ata wacu yeḍran. Ṛebbi yefka-yi-d ayen bɣiɣ, maca ur yi-t-id-yefki ara akken bɣiɣ nekkini. Ahadran, yella wacu tlemdem deg waya? Illu yefka-yi-d ayen bɣiɣ. Ma yella ayen tessutreḍ d ayen ilaqen, Illu atan ad k-t-id-yefk, maca ur k-t-id-ittak ara akken tebɣiḍ keččini. Akken i ɣin-as, a Ṛebbi, wagi d ccɣel-ik, d lebɣi-k, akken i k-ihwa, di lweqt-ik. Nekk ad ttfaraseɣ deg ussan-iw, yernu ur ttḥewwiseɣ ara ad fehmeɣ. D ayen ɛyiɣ, selḥeɣ ddunit. Akka ihi. Tura ad nwali Ihellilen 106. Teẓram acu d-iqqar urgaz-iw? Ifka-yi-t-id Ṛebbi akken ad iṣleb tanefsit-iw. Amnet-iyi, akka i d-yenna, yerna cukkeɣ-t yesɛa lḥeqq. Ssmana-nni iɛeddan yenna-yi-d, yesɛa yiwet n ṭṭbiɛa iḥemmel ad d-igzem deg wawal, nekk ur ḥemmleɣ ara annect-agi. Nniɣ-as, teẓriḍ, ayagi txeddmeḍ ur yeṣliḥ ara. Yenna-yi-d, ur m-gezzmeɣ ara awal, ḥebseɣ-kem deg wawal. Tikwal islunfuy-d kra n lecɣal d lewhayem. Ihellilen 106:12. Yella wacu ara nelmed dagi. At Isṛayil umnen s wawal-is, tteklen fell-as, fkan-as laman, ḥemden-t s isefra. Maca ur ɛeṭṭlen ara, ttun lecɣal-is. Ihi, tura walan lecɣal n Ṛebbi, syenna cnan leḥmadi-s, meɛna iɛedda kan kra n lweqt, dɣa amzun akken i leɛmer walan lexdayem n Ṛebbi. Imiren ɣawlen, ttun lecɣal-is. Walit kan, ur yerǧan ara s tidet ayen i sen-ihegga, akken ad d-iḍru lqesd-is. Maca, llan ikcem-iten ṭṭmeɛ deg unezruf. Tura ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ d acu i mu qqaren ṭṭmeɛ. Ayagi issefhem-iyi-t-id Ṛebbi kra n yiseggasen ar deffir. Ṭṭmeɛ lmeɛna-is mi ara tderwceḍ ɣef tɣawsa. Ur tettiliḍ ara di lehna arama teṭṭfeḍ-tt-id. Mi ara tḍemɛeḍ lḥaǧa, ur tethennayeḍ ara alamma tkesbeḍ-tt. Tḍemɛeḍ akken ad tuɣaleḍ d amelway n leḥmadi di tmezgida. Dinna mi ikcem-ik ṭṭmeɛ, akken ad twaliḍ win akken ixeddmen ayen akken tebɣiḍ, ad k-kecment tismin. Ulac anda yeṭṭamaɛ ara umdan. Tura ad tebɣuḍ lḥaǧa. Ulac deg-s. Maca ilaq ara ad tawḍeḍ ar wanda ur tethennayeḍ ara neɣ ur tettiliḍ ara di lferḥ arama tesɛiḍ lḥaǧa-agi tebɣiḍ. Amin. Deg unezruf ikcem-iten ṭṭmeɛ wa deffir wa. Dɣa jerrben Illu di lxali. Ggumman ad brun i wayen bɣan. Llan rẓan-as aqerruy-is i Ṛebbi. Ur ḥbisen ara asuter n wayen bɣan. Llan tteggun deg wawal. Maca ur xdimen ara ayenni s waddud yelhan. Ifka-yasen-d ayen i sutren, imiren inǧer tirwiḥin-nsen, iseɣli-d fell-asen lehlak i ten-isduben, xilla i yemmuten. D ayen issewhamen. Acku am akken tikwal, Ṛebbi izmer ad k-d-yefk taɣawsa-nni tessutreḍ, akken ad k-iqenneɛ belli ayen akken i tessutreḍ mačči d ayen ay d-yawin ṣṣwab. Ihi, ilaq ad nettḥadar iman-nneɣ. Ur netteggu ara deg wawal, deg wayen i nsutur i Ṛebbi, abeɛda ma yella d ayen ur nelli ara deg wawal-is. Mi ara nekker ad nẓall, ad s-nini: "A Ṛebbi, lebɣi-k ad ittwaxdem, lebɣi-k ad ittwaxdem."